Uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hazihis syajarata fatakuna minaz zalimin. Fa azallahumasy syaitan. Tuhe lare siak doh, jange hape woh kayu ni. Mu nok make, mai make. Tapi lalu tulah denge Allah Taala kehendok ki jugok, gi make woh khuldi. Itu Hawa make mulo-mulo, sabik Tuhe dendo jadi daroh yo retino. Be make, be, be make, be takuk tubik dale syurgo, be. Make, be. Retino yo bendo ke karung dah. Karung di Iblih. Oh, pana sungguh. Ade duk mikir, tokse make. Make be, make be. Pah yo make. Lahir be, sedak be, tok jadi po ni be. Make be. Ha, duk karung ko Ade. Ade pun lalu make. Mulo-mulo ko Hawa make tu tok jadi po lagi, mugo Tuhe lare duo, wala taqraba, tasniyah ke tu. Lare keduo jange hape. Jange make. Pah tu bo yo make, yo tok jadi lagi Hawa baru. Deh, pah tu apo namo ni, bo Ade make tek selalu doh. Mujur denge takdir Tuhe, malaikat Jibril gi pege di lekung. Oh, kato pege lekung bade be weh. Ha, ore jate mari hera tek sudoh. Ha, tepak bose menari jemaah lah bosenyo. Nok tahu mano keno beri pun tigo ore, tok bila pacang derang, tok khatib pun pacang derang, tok ime pacang derang, habih. Pukul 9 pagi gak, "Assalamualaikum," tok ime kato hari ning ning. Takdok keno buat maak lah weh. Pado demo duk perhati denge Covid mari bilo. Takdok Covid dok, tok ime kato gapo ma pacang derang sangkong leh. Habih tigo ore. Tok khatib pacang derang, tok ime pacang derang, tok bila pacang derang. Takdok ore baco teboh, tok ejik weh. Kato. Mujur doh tu. Pah tu yo Tuhe lepa tubik dale syurgo, rekah cito teriok, air mato dio lebih pado banyok air mato ore dale dunio lagi. Tu Ade. So yo saloh. Teriok kito tok jadi teriok po doso ribu-ribu. Ngupak po kace balu doh. Apo bunyi. Nok kene. Takdok kuaso apo-apo kito. Yo satu yo. Sehinggo Tuhe aja dio mu baco hok ni lah Ade. Rabbana zalamna anfusana tu. Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaih. Duk tobat istighfar nge Allah Taala, Allah Taala mu baco doa ni Ade. Dah, berapo kelimoh ni, fataba alaih, aku nok timo tobat mu. Lalu dio baco, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Fataba alaih, ku timo. Sabik doa ni keno wi ingat belako. Cubo rama-rama dusun nyo hari ni ni, piyo lagi tok ingat doa ni, cubo angkek tange nok tengok. Ha, tu baru ingat belako. Piyo nok akik. Doa sebab doh. Dek luar ke mano weh? Oh, ingat habih tok ingat habih. Ha, nampak tino tok asal, tok nampak tok lek habih. Ha, keno wi ingat hok Tuhe aja sendiri doh. Pah Tuhe timo tobat Nabi Ade bilo วันที่ 1 ของเดือน Zulhijjah. Ni tok hapa tok anyok hari doh. Tu nok wi kena perawat ore panggil.